En resumen, este código nos indica que el ECM, Engine Control Module, ha detectado que uno o más cilindros no están cumpliendo su función correctamente al momento de realizar la combustión. Recordemos que los caracteres de un DTC nos entregan codificadamente el sistema, componente y la naturaleza de la falla, y particularmente P0300 nos define que P es powertrain o tren de potencia, 0 el fallo genérico, que en toda marca tendrá el mismo significado, 3 que se trata del problema en la combustión del motor, y los dos últimos dígitos el cilindro con problemas en particular. Si fuese P0308, misfire en el cilindro 8.